Ramsong rampuai umtu in hnak nu le pa, u le naute, he hmun in ning kut nem ning aw ing ning um hmun ṭen ah Pathian in kong ning hoitu selaw, hmuifu ning burhtu selaw, Zanniat hmuifu an ka in kin a ngai dei khaw, kin thirsa, kin siksahtu, Pathian thu thazaang a langtu ning vek sen vum ah kin a ngai ti thu ka rel i nuam i, Bawipa Jesuh Khrih i tuarhnak ti hnak tu nia zingah relhnak neitu i sing, songen hnakin a hmasa sing. Bawipa na tuarhnak te kin lingthil tu hnak ah le kin thinlung taktak in he na tuarhnak te ah hmuifu a um zia, kai i luat hnak, tina kin lingthil tu hnak in rauhla thianghlim Pathian kin zirh kin cuk tu in Jesuh Khrih hming in ning hiau na ngen tlang ing Pa Pathian. Amen. Songen hnakin kin ap bin zo hnuah Jesuh Khrih Calvary Cross vum ai a hleng hlan ah zarh khat caan a hmang hnak te pawl nikhat hnua nikhat rel hnak neitu ing. Tlawngkai ni nga nia ah Bawipa Jesuh Khrih he Bethany khua a feh i Mary le Martha, Lazarus te um hmun ah feh ei cia, cata ah caan hmang tlang i Mary le Martha te, Lazarus te in he tuamhlawm in cata he Pathian thunung Jesuh Khrih rel hnak hmang i ciami hmun ah he, cia caan ah he Mary in Bawipa hnenah ang hnak thu a rel hnakin rimhmui langkhat rori khuai in a ke hiangah a ke ah khuai in bur i a sam in a ke sawmsa i, Bawipa, nangmah na hla i ang ze lawm lam tina Bawipa Jesuh hnenah kum khat song hlawh tu hnak, hlawh hnak tangka man rori he ciami nia ah sungbung in Bawipa Jesuh Khrih hmaiah ke ah laih i, hnaluntu 12 lakah Judah Iskariot he tangka awhtu a i bang pa in pam hai i, ayo, pam hai kul dan, kumpui kum khat song ei na perman hmuahhmuah zah rori tete he ti na khoi menma, ayo, pam hai kul dan, tin tifang Bawipa Jesuh Khrih in Judah Iskariot hnen lamah aan loin zihmui a khoi ai a bungtu nu Mary hnenah aan i, a thil ti hnak he kham ma pha i khaw bawn tu hlen seh, tin ti. Celek zo lo ah Jesuh in farah tu um tu hlen i, mi fapa tu um tu lo i hang, cemi hrangah bawtsah hnak i, tina Jesuh in he Judah Iskariot hnenah rel i, niruk nia fangtu Sabbath nia, Judah dan ah Sabbath nia i man in, com nia i man, Pathian nia man in Bawipa Jesuh Khrih le hnalun te com tlang i, a ni sarih hnak nipui nia, tu nei kin hmang hnak nipui nia ah fangin tu lakno to in Bawipa Jesuh Khrih he Jerusalem lamah lut i, Matthai 21 cang 1 in cang 11 hnak songah, Mark 11 cang 1 in cang 11 hnak songah, Luke 19 cang 28 in 44 hnak songah, Johan 21 cang 12 in cang 19 hnak songah hmutu i sing. Bawipa Jesuh Khrih lakno to in he Jerusalem ah lut i, Zekhariah 9 cang 9 hnak ei Bible Lai Thianghlim ah profet tein a phuang cia hnak thu siartu ing. Maw Zion fanu, rauh ngai in angtu, maw Jerusalem fanu, autu, siktu, na siangpahrang tu na hnenah kawi i, ani tu midik ei autu i, ani tu mi nunnem i ei lak to i, cia tu lakno, lakno to in kawi i. Lai Thianghlim kin siar hnak Pathian hmuifum tu seh. Profet ten phuang cia hnak Bawipa Jesuh Khrih famkim ruai i, siangpahrang a i hnak Bawipa Jesuh Khrih he lakno to in Jerusalem ah lut i, profet te rel cia hnak he famkim ruai i, tunia ah he mi Lai Thianghlim a kin siar hnak tu lakno thawn a lut ti hnak he Jesuh he siangpahrang i, profet tam ngai in David siangpahrang tokham a to leh tu in kin uk leh tu i, tina Jeremiah te, Isaiah te, kum 700 lai rei zo ah phuang zo hnak te he Jesuh Khrih a suak taktak i, famkim taktak i, na pui le Israel ten tu a ruat hnak ah siangpahrang tokham a to in Rom cozah kut hnian luat tu hnak in kin autu tu i tina ruat meng fangin nainganzi lam ah leilung vum thu lak lek ah ruat fangin he Pathian uk hnak vancung ram thu rel fangin he lingthiam lo i hang. Jesuh Khrih sal pianzia hmangin, mi farah pianzia hmangin, mi farah tainguai ah om in khang fangin he Israel mi ten he cohlang thil lo i, ciaman in cross vum ah rek tu i, cross vum ah rek tu i, tina lakno to in siangpahrang he lingthiam nawn lo i hang. Cia ni khat ni ah tu, tlawngkai ni khat ni ah tu, Jerusalem biakinn ah feh ei cia, hnahlunte thawn he Jerusalem biakinn ei thil zuarhnakte hmuahhmuah lon sek i, baling balai in haih i, tuu zuarhnakte dawngkham, kawlpa zuarhnakte dawngkham hmuahhmuah hong in, khurau laileng bawmte hong sa in, sabuai ei sumpai thlengtute hmuahhmuahte a veksen bungsak in, catina Bawipa Jesuh Khrih he nasa takin Jerusalem biakinn temple pui ah he thianhlimhnak bawn i, he i Pa biakinn tu mi harsate sawng in hnak hmun i tu i lo im, i Pa biakinn tu mi zonzaite sawng in hnak sangtu hnak hmun i lo im, zeihmah nin he tina damiah kua bangin hmang pai si, zeihmah he tin bawn pai si tina thunei ngai in Bawipa Jesuh Khrih he biakinn thianfai hnak bawn i. Ni hnih nia, tlawngkai ni hnih nia fangin he Matthai 21 cang 23 in cang 27 hnak ah puithiam suangbawite le mi upa, temple kulh ei mi upate, thuneitute hmuahhmuahte he pung sawm khawm in Bawipa Jesuh Khrih thu zawt i. Bawipa Jesuh Khrih tu Solomon biakinn pui, temple pui sungah mania ei thianhlimhnak a buanhnak biakinn pui sungah Pathian thu rel in um tengah fangin suangbawi le a hnaluntute hmuahhmuah thuneitute kawi ei cia, mania ei na thil tinhak tekin reltu, zeihmah catin bawn i si, zeihmah catin um i si, a Isu thuneihnakin he he bawn i si, tina thu zawt fangin, kai khai thu pakhat ning zawt ang khaw cia hnuah ning reltu ing, ning i zawthnak ning reltu ing. Johan he, baptisma petu Johan he, vanlam thusuak in kawi maw, leilung vum thusuak in kawi i Pa i reltu i, tina Jesuh Khrih in puithiam le a hnaluntute, mituai kin relhnakte hmuahhmuahte zawt fangin he meeting tlang i a thup neu in pong tlang i, baptisma petu Johan he minung in kawihnak i ama theih theih in phuang men mai i tin ti le sing khaw. Kin miphun hmuahhmuah in a dikmi profet i tin a cohlang manin kin masawn he lungto kin septu i cia manin kon tin ti a sing. He Jesuh Khrih thu la lo lek rel fawn i khaw. Johan in cia man kon tin rel a sing. Tina thubur khawm tlang fangin he hrokhrawl ngai in kon tin rel tlang i ti fangin ling lo i ing tin ti a sing. Tina thuburhnak, thurel cathnak nei ei Jesuh hnenah na zawnhnak thu tu ling lo i ing tin ti. Ling hlen i vanlam thusuak i ti ling hlen i. Na pui le Jesuh he amah thu relhnak man cia i hang, cia mi thu nei in, cia mi thu in he, he tin biakinn thianghlimhnak bawn ing tin ti duh fangin Israel hohatu ten he hmu meng fangin cia ling lo i ing tin pheh i. Bawipa Jesuh Khrih in khai, kai khai ling lo ve ing tina ning ti ing, ning a tin phi ve i. Cia he tlawngkai ni hnih nia ah suangbawi puithiamte le a hnaluntute hmuahhmuah ai thokin Jesuh rek tuhnak nasa takin he meeting tlanghnak ham pan i. Tlawngkai ni thum nia fangin he Bawipa Jesuh Khrih he com tlang i, mahte yuya angki neu thawn thuamhnaw neu thawn in he rest lang tlang i, Mark 14 cang 1 in cang 2 hnak sungah hmutu i sing a khel puai hleng hlan ni hnih ah Bawipa Jesuh Khrih te tu com tlang i, cia mi nia a com tlang i. Tlawngkai ni li zan fangin he Bawipa zan fak kin ti hnak he cia mi zan ah pei. Tlawngkai ni li zan ah i Matthai 26 cang 17 in cang 30 hnak sungah he hmutu i sing. Mark 14 cang 12 hnak sungah hmutu i sing. Luk 22 cang 7 in cang 23 hnak sungah hmutu i sing. Johan 13 cang 1 in cang 30 hnak sungah hmutu i sing. A khel puai zan ah i cia he. Suahlanhnak 12 cang 1 in 43 sungah i thuhla he Jesuh Khrih hnuata barei a khel puai, lanta puai a bawnhnak Passover zan i cia mi zan he. Cia mi zan ah Bawipa Jesuh Khrih le hnaluntute hmuahhmuah khim in inn vum ṭhat ah milian pa i bawn cia hnak liang khan hiam ngai, mawi ngai sungah Jesuh Khrih in mi pahnih hlat ah i bel awh tawktu i si cia mi pa in a luttu i lei. Kin Bawipa in, Bawipa zan fak ei tu hmun kona i tin kin zawt ru i, tin a zawttu i cia pan ning hmuh liangtu i, tin Jesuh in hlat ei cia te pahnih feh cia inn vum pinsin liang a vek sena decoration te bawn cial liang, sabuai te bawn cial liang hmun ah he Bawipa Jesuh Khrih rel hnak bang cekcin tawkin ciami inn ah, inn vum khan ah he Bawipa Jesuh Khrih le hnawhluntu te tu Bawipa zan fak ei tlang i, ciami zan ah pon la ngei cia hnawhluntu te ke pakhat hnuah pakhat sawmmi Peter tun ciami zan ah Bawipa kei tu a vek sen tak i hluh tu lawlaw ti Jesuh in ke he a rim hnak hmun bari he mi ciang hnalam tak thlu zabi si he mi thupui i ti na Jesuh in hnawhluntu te 12 ke sawmsa i, ciami ke sawmsa hnak thu tu zei kin zir i ti fangin hniaca tu tu i, hniaca cu tu i, kei ning saya pa khai ning ke ning sawm bang pan pakhat le pakhat ke sawm dun tu i, tunia ke sawm dun hnak kherkher rel hnak i lo i, hniata cu tu hnak ei kin zir hnak pon fang i, Jesuh Khrih ciami zan ah ke sawm hnak hmang i, ciami zan ah he hnawhluntu pathum te thawn ah Gethsemane vondum sawng ah feh ei cia cata sawngen tlang i, vei thum tian sawngen fangin Jesuh Khrih he ciami zan ah pom tuar i hang. Cata hnawhluntu pathum he Jesuh Khrih hmelhleng hnak tlang a feh lai ah khai pathum keng ei, tunei he mi Gethsemane hmuandum sawng ei a keng hnak minung pathum pa i, John, James le Peter he mi pathum te he thupui fun fangin he mi pathum te keng de i, tuna khai Gethsemane hmuandum sawng ah hnuah tabar Bawipa zan fak ei tlang ben hnuah fangin Jerusalem ei vingkulhpui lenglam ei um hnak Gethsemane hmuandum sawng ah Jesuh Khrih le hnawhluntu pathum te feh tlang i, catengah sawngen ruai i, itsek i Jesuh kawisal, hei, sawngen tu i ning tiang ing, zeimah nin sawngen lo pai si, sual sawm hnak sawngen ning luat tu hnak ah sawngen tu i, ti ca feh le sal i, vei hnih hnak, vei thum hnak fang tu, tho tu i law, tho tu i law, mi fapa he mi kut ah thleng i hang khaw, ti na phaw rei cia, ciami zan ah he, ciami zan ah he, Bawipa zan fak pe hnak zan ah, suangbawi te le Judah Iskariot in Jesuh Khrih thu dai cia a zuar hnak ngun tangka 30 thawn in, catin suangbawi inn ah feh in zohsawm hnak, hnihcip hnak, mi a vit hnak, mi a sirh hnak, mi a thong hnak, a phunphun ah zan khuavar he Jesuh Khrih he zohsawm tlang i, ceben fangin a thang hna a hmuhsit si ei cia, a he mi tu cross vum ah rek tu i, cross vum ah khen tu i, catin Jesuh Khrih he mawhnak nei lo Pilat siangpahrang hmai ah suahpui ei cia, Pilat in a sualte hmuahhmuah cek fangin he, he pa tu thihnak tlak tu sualnak nei lo i, luat ruai tu i sing tin mipui hnenah thubur i, innpui le mipui ten he cross vum ah khen tu, cross vum ah khen tu tina mipui hmuahhmuah aw thawm aw khat in suak tlang fangin he Pilat ai caan i, cia fangin, aw, he mi tu Herod hnenah fehpui tu i, tiana Herod hnenah kuat i. Herod hnenin khai he, ai, he thu tu Pilat in neh deuh tu i, a hnenah fehpui tu i, sualnak nei lo cross vum ah khen tu hang, rek tu hang manin he, khatlam khatlam kuat dun thliah thlau i. Cia tengah Pilat le Herod te he rem awng lo, Rom cozah kut hnia i siangpahrang veve na pui khal khaw, siangpahrang neu veve, ciami te rem awng lo hnak khai Jesuh Khrih thuhla manin rem i, ciami ah. Cata he Pilat in he mipui hmai ah thurel hnak, lungto pui thurel hnak hmai ah dingin cata ah khuat ti thawn koi tu i, he mi mithianghlim pa thi he kai thawn saing lo i, mipui hmai ah kut sawm in he, he mi pa thisen kai thawn saing lo i, i kut ah he mi pa thisen um lo i, tina mipui te hmai ah kut sawm i, cati pan mipui te kut ah ap fangin cross ah kheng tu seh, khen tu seh, tina au ei. Jesuh Khrih sualnak nei lo tu Barnabas cross vum ah khen tu hnak pa sawn he luat ruai ei cia, Jesuh Khrih he Barnabas can ai ah lut i, catina Jesuh Khrih he thih phu lo, thi tu lo rori, misual pa can ai ah thi i, u le naute, Jesuh Khrih a tuar hnak, Jesuh Khrih ei harsa, vih hnak, hnihcip hnak, zonzai hnak a tuar hnak te hmuahhmuah he misual pa can ai ah Barnabas can ai ah tuar i, nang le kei can ai ah tuar i, Jesuh Khrih mawhnak pakhat khai nei lo i, siangpahrang tein a hmuh cek fangin khai, a hmuh sik fangin khai he pakhat khai sualnak nei lo i, in a pui khal khaw, na sual i sual hmuahhmuah tlantu hnak ah Bawipa Jesuh Khrih tu pong lo neu in, tuufa a hmul mete pong lo bangin, tuufa neu na sualnak i sualnak hmuahhmuah phurtu hnakin Jesuh kawi i, ciami hmuahhmuah he Bawipa Jesuh Khrih tuar liang ngei cia, cross vum ah zing 9 in Calvary ti hnak, Golgotha, Hebrew pawn in, ciami cross vum ah, thinglamte vum ah rek tuar i, thihnak tu tla pakhat khai sualnak nei lo na pui khal khaw. Nang caah, kei caah sualnak hmuahhmuah phurin Bawipa Jesuh Khrih tu thinglamte vum ah zing 9 in khen i hang. A lu ah lunghling lukhum thawn in, a ke ah sikun khen in, a ke ah sikun khen in, meihma a vek sen dim in, saphaw rihual 12 vei 40 dei cia, a lu in a ke tian banah meihma dim in, taksa hetia tia, a vun a taksa kok in, cross vum ah amah thinglamte phur kong in he Jesuh Khrih harsa hnak, zonzai hnak nasa takin tuar i, zing 9 in khen ei cia, nazi 12 fangin he khuazing, sorry, zinbung tlung i, khuathim tlung i, cami khuathim tlung i ti hnak tu thil um awng lo, thil cang awng lo, misual te rek fangin zei komkom kha cabang um awng lo hnak, nazi 12 in 3 tian banah Bawipa Jesuh Khrih a rek teng fangin he khuathim tlung ei, ciami khuathim tu a sah ngaimi khuathim i ti Bible ah. Catlukin Israel mite khai a lau in Rom ralkap a rektute le suangbawite le Farasi, Sadusi te, Sanhedrin a thureltute hmuahhmuah te khai lau in um i, ciami tengah Jesuh Khrih he cross vum a um tengah vei sarih pong i, vei sarih a pong hnak te khai he pakhat hnuah pakhat zirtu sik tlangtu i sing. Jesuh Khrih he a tuar hnak thu ah cross vum ah vei sarih pong ei, pakhat hnak ah tu, "I Pa, ngaithiamtu law." Luk 23 cang 44 hnak ah, "I Pa, ngaithiamtu law, zei bawn hi ing ti ling tlang lo i, i Pa, ngaithiamtu law." A rek thliathlotu, a vit thliathlotu, a zohsuam thliathlotu te hnenah, "I Pa, ngaithiamtu law," tin ti i, Bawipa Jesuh Khrih in misual te hmuahhmuah ngaithiamtu hnak ah sawkin ngen sah lai hlei lo i. U le naute, Bawipa a in nun a neitu te tu maw, kin vum ah sual zei bangin kin pur in khai, sual zei bangin mi in harsatnak kin pen khai he maw, camsiat hnak lam i lo in ngaithiamtu law Bawipa, tian a songen sah nun neitu hnak ah kin zirh hnak i, celek zo lo ah a angki fual he khantlang zemtlang i camcawh fungin Mak 15:24 hnak song ah hmutu i sing. Pahnih hnak ah minu na fa siktu Johan 19 hnak song ah cang 27 in hmutu i sing. Minu na fa siktu, na fa kilkhawltu. Pathum hnak ah tunia paradis ah a tawk duntu i sing. Luk 23 cang 40 in cang 42 hnak ah misual pahnih Jesuh Khrih a lai ah khen in um ei, pakhat pan tu zohsuam i, hnih cip i, "Aw, nangmah le nangmah khai tholtu lai, au duntu lai, kin autu ve," tiin a phunphun ah hnih cip in zohsuam lai ah pakhat pan tu, "I rual, nang le kei tu thih phu i sing, misual i sing, he vum ah thi tu ti he ling cia i lo i sing maw? He Bawipa Jesuh Khrih tu maw, misual lo i, mawhnak nei lo i, Bawipa, na uknak ram hleng fangin he i hai ma law," tiin a Bawipa hnenah ngaithiam, ngaidam, ningheu a kun fangin he Bawipa Jesuh Khrih in tunia rorian nang le kei he paradis ah tawk duntu i sing, tiin a Bawipa Jesuh Khrih in ciami misual pakhat pa tu nunnuam hmun ram ah tawk duntu thutiam i. Panga hnak ah nasa takin mizan pangpa in vit zo ei, a thi hnai suak hnak, hmuahhmuah a hlan suak hnak, ti hal zeman in, ti hal i, tin ti ei cia, cabit ti thur pe i, ciami cabit ti thur he tunia ah paracetamol ang i, tin Bible thiam ten, Bible ei zingzoi fang catin hmu i, ciami cabit ti thur he a ding zuam lo hnak tu, a ur hnak te hmuahhmuah he dem deuh thei tu i, tina, ciami he cia lai ah paracetamol tu nei paracetamol bangin hmang hnak cabit thithur he Bawipa Jesuh Khrih tul fangin ding lo i puanah ni mei cia cabit thithur he Bawipa Jesuh Khrih cross vumah tulh na pui khal kho Jesuh ding lo i Johan 19 cang 28 hnak ah hmuising a harsa hnak hmuahhmuah, a tihal hnak, a harsa hnak hmuahhmuah te he a veksen dem deuh khai tum loin a veksen na caah Bawipa he tuar i paruk hnak ah John 19 cang 30 ah benzo ing Satan ai uknak, Satan ai nehnak, Eden vuandum sung ai rul hmangin Satan in minung a zawl hnak he Jesuh Khrih thinglamteh vumah thisen in a luangkin tlan hnak, a taksa vit ai luangkin tlan hnak he neh zo i hanging tina cata a au ruang ro i neh zo ing benzo i tin a kin hrang ai mawhphurhnak, sual ai khuhnak, sual ai kin nehnak hmuahhmuah te he Jesuh Khrih in pe zo sek i hang. Tuna nang le kei tu Jesuh Khrih ai pe zo sek manin mi luat i sing. Nang le kei tu thiam co mawh nei nawn lo mi famkim ah kin cang thilnak tu Jesuh Khrih in tuar zo liang man ta ben zo ing tin au i pasarih hnak a hnua tabar tu i pa. Zeiman i hlum i si? I pa, i nunnak, i rauhla he na kut ah na ap ing, tina Luk 23 cang 46 hnak sungah Jesuh Khrih a hnuk cati catina cross vumah harsa zonzai hnak nangmah bang keimah bang minung rori 100 ah 100 minung i Jesuh Khrih he ciami hmuahhmuah harsa hnak zonzai hnak te hmuahhmuah he tuar siau i pahtlang siau i cami tengah ai caan kul ngaihsun ur kul thil cang ai cang awng lo hnak hlin hlin tlung i puanzar zik i biakinn song ai miphun thleidang hnak, nupang pasal thleidang hnak, mi upa nauta thleidang hnak puanzar pui he Jesuh Khrih a thi tengah fangin he puanzar pui he pahnih in khan i ca he Gentile um lo, Israel mi, Jew mi ti um lo in zalen ngai, nupang um lo, pasal um lo, Pathian zalen ngai a kin bia thil tuh hnakin pakhat hnak ai ai caan kul ngaihsun ur kual hnak tu thleidang hnak um nawn lo i hang. Tunia ah nang le kei nupang le pasal Gentile mi na i hnak i i hnak Pathian in kin sik lo in kin vek sen kin au i a thih hnak a tuar hnak manin nang le kei tu Pathian hnenah kin ben thil hnak le vanram kin co thil hnak he Jesuh Khrih ei ninghiau hnak a tuar hnak man i a phat hnak luang a liam hnak man i panih hnak ah hlanmual te hong i mithi te tho i mithi te tho ei mi thianghlim Jesuh Khrih iangin Messiah iangin a nun hnakin pin nawn lo man a thitu te he Jerusalem khua thianghlim songah lut sal i Matthai 27 cang 52 hnak ah hmutu i sing. Pathumnak ah ralbawipa khai he faithawn ah a dawttu pa ralbawipa khai he a ai caan zemanin he cata siri lungthleng i Matthai 27 cang 54 hnak ah mi tampui hlin hlin tlung hlanmual te hong mi thianghlim te Jerusalem ah lut sal nung sal cati ang te thil cang ong lo cang fangin he mi tam ngai in aw kin iang hnak Messiah hlah maw tina sir hnak thawn ah a hlan ah tu a vit lai ah a rek lai ah tu im ve aw i ang hang amah khai catiang peu he in tina mawhthluk hnak siangpahrang te le a phunphun suangbawi te ei thuneitu Sanhedrin te ei thil a phunphun a cian phan in a rektu hnak an thil a bawn lai fangin tu a hnih cip ve tu te khai mi tam ngai he lungsir i panga hnak ah tu a hiang ai thi te damiah te pahnih tu a ngal ruh vit in ek ruai sek i Jesuh Khrih tu ai caan kul tuufano lanta tuufano he a ruh pakhat khai ek ruai mai law tina mituai kin rel zo hnak sual lan hnak song ai a um cia bang pa in lanta tuufano a i hnak he ciami damiah te he cross vum ah khen in catin a thih lo hlan dah ai cia nung pangfang a rualpui ten au pangfang in luat pangfang in tina huatsuak bentu nawn loin a luat um ta pangin khai tina a keruh vit in a keruh eksah dei. Jesuh Khrih tu lanta puai tuufano a i hnak he a keruh vit loin Arimathea khua i Joseph tinak milian ngai Bawipa Jesuh Khrih sangtu pan he, ca he siangpahrang Pilat hnenah i Bawipa phumhnak caan i petu ning heu neu in tina Johan 19:38 in 42nak songah Jesuh Khrih he phumi. Cian hlan lung topui he tacik kheni tina umi. Hlan lung tacik kheni te hnak tu hlan thar i bang pan hlan he lungto kherhnak, hlan he lungto virhnak i bang pan he, ciami hlan he lungto pui in sin le i, ciami lungto pui he sin hnuah ah thir cikcin thawn ah khen lai hnak he sil tacik khen tina Bible e ngan hnak i. Ciang te hmuahhmuah, harsa a tawk hnak, zonzai a tawk hnak, a tuar hnak te hmuahhmuah he, tunia ah it hnak nu le pa u le nau te, Jesuh Khrih he na ca a pe zo sek i hang kho. Ciami na ca pe zo sek hnak he, a ngai a cohlang tu aw, i thi tu hnak hmuahhmuah he, Bawipa Jesuh Khrih in tuar zo sek i kho. Kei mi mawh pa, mi sual pa tu tunia ah Jesuh Khrih manin mi luat hang in kho ti lingin Jesuh ei na ai awh hnak, a thi hnak, a vek sen a tuar hnak te hmuahhmuah he na luat hnak tu i luat hnak tu in tuar hnak i u le nau te, sangtu it hnak nu le pa u le nau, kin vek sen in he Jesuh Khrih ei tuar hnak te lingin Jesuh Khrih ei tuar hnak kin za hnak he a taktak i kho, nun hnak kin pe ben tu hnak, nun hnak kin pe tu hnak in Jesuh Khrih a tol i kho. John 10 cang 10nak songah rukau tu, rutu le rek tu le kin kawi i kei tu nun nei tu hnak ah le nun luang liam ning nei tu hnak in kawi ing tin kin ti bang pa in Jesuh Khrih leilung vum ah a zuk tolh hnak he a paimi au tu hnak ah, nangmah na au tu hnak ah, tuar tu hnak hmuahhmuah lingcing in, harsa tu lingcing in Jesuh Khrih he leilung vum ah zuk tolh i, na ca i ca zuk tolh i ti lingin Bawipa sang tu hang, Bawipa hnenah ben tu hang, na sual hnak hmuahhmuah, na sual na bawn den hnak, na kut hmuahhmuah khai thisen in na som sek i zo, na ke sual hnak hmun ah na feh ṭial hnak de khai, phat lo hnak hmun ah na ke rang de hnak khai he Jesuh Khrih thisen in na som sek i zo, na lungthin pha lo hnak te hmuahhmuah, na thinlung dik lo hnak te hmuahhmuah khai fei a thul sun in a vek sen in thisen le thi thawn, ti thawn ah na som sek i zo hang, na lu, na hluak dik lo, hman lo ah na thuruat hnak te hmuahhmuah te khai he Jesuh Khrih thisen in na som sek i zo. Bawipa Jesuh Khrih in na au i kho, catluk ah na it tu pa he, na ai awh in a thi tu pa he tunia a cohlang tu lo i si maw? Cohlang a sing, Jesuh Khrih tu i luangtlan tu i Bawi i Pathian i tina cohlang le si kho, tunia rori he au hnak i Hnahluntu 16 cang 31nak ah tunai i rel hnak i siar hnak a um i. Camanin thawnginn kiltu pa khai he Filipi nei thawnginn kiltu pa khai a innsung sangin cemi zan rori ah Paul ei rel hnak Jesuh Khrih tu i luangtlantu i Bawi i Pathian i tin tunai Jesuh Khrih kin rel hnak thuhla hmuahhmuah a rel fangin thawnginn kiltu te innsung sangin cohlang i ciami nia ciami zan rori a piangthar i. U le naute, tunai kin rel hnak he maw thudon i lo i, thungai thlak i kho, na kumkhua nunnak kin co tu hnak ah Jesuh Khrih au hnak cohlang tu hang law, thil dang um lo i kho van kai tu hnak ah, John 14 cang 6 hnak ah Jesuh in kei tu lamkhung ing, thungai ing, nun hnak ing ti lamkhung ai hnak, vanram kin hleng thil tu hnak ah lamkhung a um sun tu Jesuh Khrih sang hnak i na caah i caah pe sek hnak, nun hnak kin pe thil tu hnak in amah thih hnak a tuar hnak he kin caah i kho ti lingin tunia kin forh dun hnak, daihsah ngai ah kin rel sah, kin rel tlang hnak thu, thuthang pha he kin vek sen caah au hnak co lai lo ten au hnak co hnak ah le au hnak co cia tein Bawipa i a tuar zia lingin a hnenah ben am am in Bawipa it am am in a na per am am hnak ah kin can sah tu in kin vek sen vum ah Pathian hmuifu kin burh tu seh. Amen. Ning mulaih hla.